Exodus bung 34. Suangpek nihnate. Huan Toupan Mosi kiangah, A masa bangin suangpek nih bawl inla, hiai suangpekte tungah na hihsiat suangpek masapente a om thute ka gelh ding. Zingsangin mansain om inla, zingsangin Sinai tangah hong paitou inla, tangvumah ka kiangah hong kihilh in. Na kianga kuamah a hong paitouh louh ding uh ahi. Tang kimvel a leng kuamah himhim muh a a om louh ding uh ahi. Tang mazawn lama bawng hon leh belam hon leng a gamtat louh ding uh ahi, a chi hi. Huchiin a masapen bangin suangpek nih a bawl hi. Zingkhangin Mosi a thou a, Toupan thu a piak bangin Sinai tangah a hohtou a, a khutin suangpek nihte a tawi hi. Meipi ah Toupa a hong kumsuk a, a kiangah a hong ding a, Toupa min a gen kheta hi. Huchiin a maah Toupa a paisuk a, Toupa, Toupa Pathian, hehpih thei leh it thei, dohthei leh hoihna leh thutak hau, sangte adia zahngaihna nei, gitlouhna, tatlekna leh khelhna ngaidam, mohna bangchimah a siangsak lou ding, pate gitlouhna tate tunga, a tusuante tung a khang thumna leh a khang lina tana thukpa, chiin a puangkhia hi. Kintakin leisiin Mosi a kunsuk a, a beta hi. Aman, Tua na mitmuha hehpihna ka muh leh, Toupa aw, ka hon ngen hi, ka lak uah ka Toupa pai hen, mi genha ka hih ziak un ka gitlouhna uh leh ka khelhna uh ngaidam inla, na gouluah dingin hon la in, a chi hi. Thukhun thak sak nawnna. Aman, Ngaiin, nou toh thukhun ka bawl hi. Leitung pumpi a hih a om ngeilou, koi nam ah a leng hih a om ngeilou thillamdangte na mi tengteng maah ka hih ding hi. A lak ua na tenna mi tengtengin Toupan nou adia thil lauhuai ka hih dingte a mu ding uh. Nang tunia ka hon thupiak zuiin, ngaiin, na ma uah Amorte leh Kanante leh Hitte leh Perizte leh Hivte leh Jebuste ka hawlkhe ding hi. Pilvangin na paina gama tengte toh thukhun na bawl kha ding uh, huchilouin zaw na lak ua thang ahi ding uhi. Maitamte uh hihsia un, a milimte uh hihgawpsak un, a Asher songte uh na phuksak ding uh ahi. Pathian dang na be ding uh ahi kei, Toupa a min mullit hat ahi a, mullit hat Pathian ahi. Hiai gama teng mite toh kikalah thukhun na bawl kha ding uh, a pathiante uh kiangah kithoihna a lat chiangin, khattein a hon chial dia, a kithoihna sa uh na ne kha ding uh. Na tapate adingin a tanute uh na pisak kha ding ua, a tanute uh pathiante uh na kiangah a kizuak chiang un, na tapate uh leng amaute hih banga a milimte uh be dingin a khempuk kha ding uhi. Sunthoh pathiante na kibawl ding uh ahi kei, tanghou silngou sawtlou ankuang luina na nei gige ding uh ahi. Thu ka hon piak tak bangin Abib khain a ni sagih sung tanghou silngou sawtlou na ne ding uh. Abib kha a Aigupta apan na hong paikhiak ziak un sul hong ta masa tengteng na ganhon lak ua piang masa pen teng bawngtal hiin belam hileh a pa peuhpeuh kei a ahi. Himahleh sabiltung nou masapen belamnou in na tatkhiak ding uh ahi. Na tatkhiak kei uleh a ngawng na hektan ding uh ahi. Na tapate tengteng laka piang masapen na tatkhiak ding ahi. Ka maah kuamah khut vuakin a hong kilang ding uh ahi kei. Ni guk sung na na sem ding ahi, himahleh a ni sagih niin na khawl ding ahi. Haichi pawi hun leh pawltak hunin na khawl ding ahi. Nipikalte a ankuang luina, huit buh pawltak gah masa ankuang luina, kum tawpa kithoihna ankuang luinate na tan ding ahi. Kum khatin thumvei pasal tengteng Toupa Pathian, Israel Pathian maa a kilat ding ahi uh ahi. Na mai ua namte ka delhkhe dinga, na gamgi uh ka kek lian ding. Kum khata thumvei Toupa na Pathian maa na kilat chiang un, kuamahin na gam uh a hon deihgoh kei ding hi. Ka maia kithoihna thillat silngou toh sisan na lan ding uh ahi kei. Paikan ankuang lui kithoihna leng a zing chiang tanin nutsiatin a om ding ahi kei. Na gama gah masa hoih pente a masapen Toupa na Pathian in ah na koih ding ahi. Kelnou a nu nawituiin na huan ding ahi kei, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, Hiai thute gelhin, hiai thute omdan zuia nang leh Israel toh thukhun ka bawl tak ziakin, a chi hi. Toupa kiangah ni 40 leh zan 40 a om a, an a ne kei a, tui leng a dawn kei hi. Suangpek tunga thukhun thute, huai thupiak sawmte a gelh hi. Sinai mual tung apan Mosi a kumsuk, Sinai tang akipan a khut a theihpihna suangpek nihte tawi a, tang akipan Mosi a hongpaisuk laiin, amah a houpih sungin a maitang ahi chih Mosiin a thei kei hi. Aron leh Israel suan tengtengin Mosi a muh tak un, ngaiin, a maitang a tang a, amah naihin a hongpai a lauta uhi. Himahleh Mosiin amaute a sam a, Aron leh mipite kikhawmte heutu tengteng kiangah a hong kik nawn a, Mosiin amaute a houpih hi. Huai nungin Israel suante tengteng a hongpai nai ua, Sinai tangah Toupan a kianga a gen tengteng thupiakte amaute a peta hi. Mosiin amaute a houpih khitin a maitang khuhnain a khuh hi. Himahleh Toupa houpih dia a mai a lut tengin a hon pawk khiak nawn mateng, thupiak a omte Israel suante kiangah a gen chiangin a mai khuhna a hawkkhia hi. Israel suanten Mosi maitang a mu ua, Mosi maivun a tang hi. Mosiin amah houpih dia a lut nawn matanin a maitang a khuh zel hi.